nanuma lesu tale na gauna. Au vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou sa yaco mai Nadi ena yakavi edaidai na cauravou ratou a rawata na qaqa se na icocovi ni rakavi lewe vitu e vuravura. Dua na ka na levu ni lewe ni vanua era tavaki iratou na cauravou ena kena marautaki na veika e rawati ena buturara ni qito rakavi. E a laki veitavaki tale ga na minisita ni qito o Laisenia Tuitubou. Eratou na moce mai Nadi ena bogi edaidai na cauravou ni bera ni ratou na qai gole mai ki Suva ni mataka me na qai mai vakayacori kina na kena soqo. Na tayabe ena tekivu tiko ena 4 na kaloko ena yakavi ni mataka mai na Flea Market ki na Albert Park e Suva. Erau a bose mai Japani na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama kei na kena isai mai kea o Shinzo Abe. E a gole Bainimarama ki Japani me laki tiko ena nodra bose na iliuliu ni veimatanitu ena Pasifika vakatokai na PALM 7. Sa vakadeitaka o Abe vei Bainimarama ni na solia e 15 na milioni na dola na veivuke ki na noda vanua me vakatorocaketaki kina na tabana ni kakaburaki ena walesi me rawa ni vukea kina na kena kaburaki na itukutuku ni leqa tubukoso. Vuqa tale na tikina e rau a veitalanoataka o Bainimarama kei Abe. E sa saumi kece vei Laisenia Qarase na Prime Minister taumada na peniseni ka dodonu me saumi vua ena 2006, ka toka ena 583,263 na dola 64 na sede. Dina ga ni a vakadinadinataka edaidai na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni se tiko tale eso na ilavo e dodonu me saumi vei Qarase. E a taroga edaidai na iliuliu ni to ni veisaqa o Ro Teimumu Kepa se cava na vuna e se sega tiko kina ni saumi vei Qarase na vo ni nona peniseni. Ia e vakamacalataka edaidai o Sayed-Khaiyum na ilavo ka sa saumi oti vei Qarase. Ki na qito, ratou sa kele mai ena yakavi edaidai na cauravou me vaka eda sa kila kece. Ia rau a lewena tale tu ga mai na ilakolako oya o Henry Spade kei Tevita Kuridrani. Rau lewena tiko na rua na timi ni Wallabies ka rau na sega tiko ni qito ena mua ni macawa oqo ena sotasota ni Super Rugby. Rau gadreva me rau mai tomani ira tale ga na cauravou lewe vitu ena kena marautaki na qaqa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.